Lisa estas profesia alpogodisto. Ia foje agordas kaj prizorgas grimfojojn almetante ankrosistemoin al la roko. Hamukuleko anumantras almi la Worx H3 ni epenau povis credi. Kiteng malgronda paketo povos liberi la potenko, kiomi bezonis. Sed ne daris launch por mi ennemike algi. Hodiau, kiam ni vidas kolegocin grimpantagen kun inomaj pizaj rotejaj marteloi, ni simple ridas. La tono ne permessas erara. La ilo kiu boras kaj frapas devas esti samtempe potenca kaj domigebla. Komencu malrapide kaj poste iom post iom pli gudum laborilo eniras.